Get ready for the next battle. Desculpa, mas você vai ter que morrer. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. You lose. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. KO. You lose. Round 1. Fight.
Você tem técnica, mas não tem alma.